大家好，我是新来的，人家都是叫我是满院童子，另一个名称是荷叶童子。我的誓愿是希望能帮助大家完成他们的愿望。我准备到大医学会上任，非常欢大家来坐坐，讲出你们的心声，我也听看看大家的困難，尽力来帮助大家。皆さん、こんにちは。私はここに来たばかりです。人々は私をウィッシュフルボーイと呼んでいます。私の誓いは、皆様の願いを叶えるお手伝いをすることです。私は大教会に着任することになりましたので、皆様のお越しを心より歓迎いたします。あなたの考えを話してください。私は耳を傾け、全力を尽くしてお手伝いします。Halo semuanya, saya baru di sini. Orang-orang memanggil saya, anak pemenuh keinginan. Sumpah saya adalah membantu semua orang memenuhi keinginan mereka. Saya akan mengambil posisi di Dai Society dan membagikan pemikiran Anda. Saya akan mendengarkan dan melihat serta mencoba yang terbaik untuk membantu.